Fretilin lamenta ho funsionáriu públiku balun simu saláriu 13º tinan 2025 ho de'it dolar 60. Deputadu bankada Fretilin, Antonino Bianco, hato'o lamentasaun ne'e ba jornalista sira, segunda-feira ne'e iha Parlamentu Nasionál. Tuir nia, saláriu 13º tinan 2025 sai problema, tanba funsionáriu balun simu de'it dolar 60 to'o dolar 80 de'it. Liuliu sira ne'ebé iha nivel munisípiu, postu administrativu no suku. Nune'e nia parte husu ba governu presiza toma atensaun ba kestaun ne'e. Balu 60 dólar de'it, balu 80 dólar de'it, baibain ne'e sira dehan ami 400 dólar. Ne'e fó sira be edukasaun sira-ne'e. Entaun sira balu sai vítima ne'e. Ne'ebé tanba orden hosi nasionál, liga mós ho orden sira iha sira pagamentu iha nivel munisípiu. Ne'ebé diresaun sira fó ona, sira kala simu tiha, depois kala sira ida sei halo protesta. Ami fó hanoin katak governu tenke haree took aspirasaun sira sai vítima ne'e. Se 13º mês ne'e, baibain ne'e, fó tuir hanesan ne'ebé ke iha, agora derrepente de'it ko'a osan barak demais. Entaun ema nia direitu. Ya, ha'u rona katak vise-ministru balu ne'e, sira ko'alia, balu ko'alia loos, balu ko'alia la loos. Entaun, hein took be ita labele halo ema vítima. Ema nia direitu ne'e tenke fó. Direitu ema nian. Ne'ebé ami hein katak be ohin iha plenária katak ami atu foti asuntu ne'e. Ami aproveita katak deputadu sira husi bankada Fretilin ne'e mós lamenta ne'e. Tanba koitadu liu. Ita iha nivel nasionál balu hetan ne'e osan barak liu. Depois ema sira nivel be servidór sira be iha nivel zona rurais ba be mota, funsionáriu sira be ne'e hetan fali 60 dólar, 80 dólar, ko'a osan maka'as liu ne'e. La iha justifikasaun ida klaru. Balu dehan tanba sira-nia osan planu maka la konsege, tanba ko'a tiha, dehan Ministériu Finansas mak ko'a tiha. Balu dehan be ami-nia osan ne'e be, pero dun malu de'it. Dun malu be halo ezersísiu hanesan transferénsia tuir sá, para atu halo kobertura balu la hetan took. Ne'ebé ami hein katak ba ohin ne'e, ba tinan ne'e. Agora ohin dia 7, hein katak be no lagi fulan hotu ba ema nia direitu ne'e fó fali. Ita labele halimar fali ho ema nia direitu ne'e. Ita nivel membru governu, parlamentu, órgaun sira hetan tiha, depois ema sira be servidór sira nivel be munisípiu, postu, atau aldeia sira-ne'e la hetan. Ne'ebé ha'u-nia aspirasaun ida-ne'e, ha'u mós hato'o fali governu tenke buka.